Helo, siwmai, siwr i chi a chroeso i ralio a mwy special iawn. Mae Rali Cilwendeg yn dathlu ben-blwydd yn 50 mlwydd oed ar i ni, ynghyd â miloedd o ffans sy'n heidio draw i ddathlu'r achlysur arbennig yma. Dydy castell newydd Emlyn ddim wedi gweld rhywbeth fel un erioed. Mae fel Monte Carlo da mwd. Odi glei, mae'r awyrgylch fan hyn yn anhygol. A phawb ar dan eisiau cychwyn, ond cyn iddi ddechrau go iawn, dyma chi chydig hanes am y rali chwedlonol a phoblogaidd hon. Am 20 mlynedd roedd y Cilwendeg yn rownd ym mhencampwriaeth y Motoring News Road Rally, un o gystadlaethau mwyaf pwysig ac uchel i pharch a wylodd y gamp erioed. Y Cilwendeg oedd y rali fwy ar wlad a'r unig rali i fod yn rhan o'r bencampwriaeth rhwng 1968 ac 87. Am un noson arbennig y flwyddyn, llenwyr yr ardal a swn injans yn rhio a gwynteirs yn llosgi wrth i filoedd o ffans heidio draw i'r Cilwendeg. Gys i'n fagu gyda gen sa'i cweit mor hen ar Cilwendeg. Nes i gystadlu yn 84 a o fyny wedyn ni dysgu'n ysgrifennyddus y clwb ac wedyn ysgrifennyddus Cilwendeg. Siwt nes di yn y rali, de? Excludo am giveaway. Ni'n mynd mor gyflif nes i'n stopo. Yn anffodus enillodd olwen fydd y rali, ond roedd na ddigon o gyn-enillwyr yno fyd. Gyson ni 4 gwodi. 1970, dyson ni'n 7th yn mini, a mae hwnnw ti fas o drws heno. 1971, dyson ni'n joint second, escort wedyn yn 1976. 1977, gyson ni proper crack yn hi, enillwyd i. Oeddi'r Cilwendeg wedi newid lot ers ni, gwydwch? Pyrni, oedd mileage lot yn uchelach, 160, 180 miles, speed lot yn uchelach, oedd dim restrictions i gael, oedd popeth yn mynd pyr ni. Bob un lleol sy'n ralio na'r ambition mawr yw ennill y Cilwendeg. A 1978 nes ti'n gwmwys ni? Do, dreio ni unwaith ddwy cyn yn ei wedi gwir, ond mae eisiau bach o lwc i ennill y Cilwendeg. Mae'n event mor galed. Mae'n mwy anodd i ennill y Cilwendeg, fi'n credu, i rywun lleol na rywun dierth. Achos ti'n treial yn bach rhy galed, wyt ti'n emisti, gyda'r ffaith bod yr organisers wedi bod yn rhoi rŵt demanding iawn arno bob blwyddyn, wel, oedd ar dwi'n cofio i wedi gwir. Wel, Andrew, cyn enillydd arall, ond yn ogystal, ti wedi bod yn clac y cwrs i'r Cilwendeg fyd? Oedden wedi bod yn clac y cwrs 4 gwaith, neu joint clac y cwrs. A fi credu dylai pob cysadlwyr bod yn clac y cwrs achos maen nhw'n gweld y ochr arall o'r ffens. Mae Dyfan a'r tîm heno wedi gweithio'n galed yn blwyddyn. A bore dydd Llun, fi'n siŵr fod nhw'n dechrau gwaith ar Cilwendeg blwyddyn nesaf. Nos fory, fi'n mynd i cael shot o navigator gyda Ron Beecroft. Unwaith efo Marshall yn gweud go, fi'n credu mynd o'n i'n neud yr un peth o'r hyn dyfiau. Hefyd yn mynd amdani ac yn dychwelyd i Aberteifi, gwynebau enwog o'r byd ralio. Well, Nicky, you're back in the hot seat for another Cilwendeg tomorrow. Oh my God, I really don't know what to say really, but I mean, when you look at everything that you've done, I mean, coming here to compete in the Cilwendeg, a new road rally, which is completely different from 24 years ago, I think we can only get it wrong, not right. So I think I'm just looking forward just to getting round and having a bit of fun. That's about it. Surely you want to improve on your previous win? Okay. To be honest, I think that's an absolute impossibility. I reckon if we finish in the top 20, we'll be lucky. And I think that's about it, because it's so different. I mean, I've read maps for the Roger Albert Clark, but big scale stuff. But reading, we went out just for a little bit of a blast last night to see what it was like in the lanes again, and reading and 1 in 50,000 maps, completely different. And there's so much not on the map that's there in front of you. So it's going to be a little bit of a case of feel my way. And of course, there's all these different time controls, ducking and diving through farms and off into lay-bys, round triangles. It's going to be a different experience, but hopefully I'm going to be able to stay awake and make it to the finish. It's a great event, yeah, well organised. It's always been well organised, and the roads are fantastic. Ta le chi'n mynd os ydych chi'n siarad ralio a bych chi'n gweud Cilwendeg, mae bobl yn cofio, os ydyn nhw wedi bod y diddordeb ralio eriod, maen nhw'n cofio enw'r Cilwendeg. Wel, Ryland, falle mae mwy o brofiad y ti o'r Cilwendeg na neb arall. Os i'n meddwl wedi 76 nes i'r ewn i mas yr un gynta, a fi'n edrych nôl 13 o weithiau fi wedi cystadlu. O'n i'n clac y cwrs 2 gwaith, so mae'n meddwl fi bron i bod mas yn un o bob 3 o nhw. So ti mas dy Gareth Lloyd fory, de? Mae rhywun arall dy ge?
Wel, y peth yw, mae amser yn dod yn bywyd, mae rhaid i ti roi cyfle i'r youngsters ma, chwyd. So, o'n i'n meddwl, well roi cyfle i youngster bach, falle bod dyfodol da fe. Dyfodol yn wir, a'r youngster dan sylw yw Phil Mills sy'n eistedd gyda'r cynenillydd 2 gwaith o'r fron Gareth Lloyd. May I say, Phil, you're looking a little bit nervous? Not in the slightest. We're here for fun, and that's exactly what we're going to have. Gareth yn edrych ymlaen? Ydw. Ti di ennill y rali 2 gwaith yn do? O'n i o'n sbel nôl, oedd 16 o blynyddoedd nôl ym sennillon i wedi'tha. Ni wedi gwneud oedd arni, ond fel wedodd Phil, ni'n mynd am bach o sbri. I'm sure, Phil, there's only one person you want to beat, and that's Mr Grist. Shouldn't be a problem, should it? Beaten him plenty of times in the past, you know. But yeah, you know, it's all a bit of fun, you know. It's and that's you've got to remember, you know, you're just here for a bit of fun. You know, we've done the serious stuff and politics and the professional side of it. This is okay. It's still an expensive business, and you know, there is a semi-serious side to it. But we've got to enjoy it, otherwise we shouldn't be here. Well, I'd like to say from all the fans, thank you very much for coming. It's been a great pleasure to see you both here. May the best man win. We'll give it a go. We'll probably be killing each other at the finish, but we'll give it a go. Thank you. Diolch yn fawr, thank you. Hefyd yng Nghastell Newydd Emlyn a newydd ychwilyd o Sbaen oedd Gareth Roberts o Fronwydd. Fe oedd ar swydd bwysig o gyd ar i'r car zero. Gareth, gai dilyn gyfarch yn gyntaf dy llwyddiant ar sialens rhyngwladol y Pirelli. Diolch yn fawr i chi. Chwa gobeithio blwyddyn nesaf fydd yn challenge grêt yn pencampwriaeth y byd a gen i weld beth deith o ni yna fe. Mi roi ti a Meirion yn brysur iawn ar y rali hon, swydd bwysig o fod yn y car zero, a mae Howard ac Emyr wedi bod yn gwneud bach o waith ymchwil. Do, rhaid mai dyma'r car zero prydfertha erioed i agor unrhyw rali. Car a gafodd ei adeiladu gan noddwr y rali Meirion Evans, ger Biwla. Ti wedi adeiladu'r car ma yn arbennig i ddathlu hanner can mlwyddiant i Cilwendeg? Odw, dwi wedi bod eitha lwcus dros 2 blynedd diwethaf wedi gymenthu car bartner, ond Lenny, rhaid i ni bildo'r car ma a gawn to 50th, rhaid neud e. Ti'n teimlo rhyw pwysau arbennig deg am ti sy'n gyfrifol am y zero car? Dim really, dwi'n credu bod yn, fel i'n gweud, yn andrydydd i wneud e. Falle bydd y boes gynta ma'r treial bach yn gletach Lenny, so bydd rhaid mynd yn bach yn gletach hefyd i gadw o'i ffordd nhw. Wel, Howard, am enghraifft arbennig. Wel, mae'r mynyldeb yn anhygoel yn dydi. Da chi'n gallu weld bod y car wedi cymryd 4 blwyddyn i wneud yn dydi. Mae'n clas yn dydi. Dechrau yn y cefn ma wan, mae yna tanc eitha fawr, achos bod ma'n gofyn wneud 80 milltir cyn petrol. Tanc oil yn y cefn hefyd, fuel pumps fanna. Bob peth allan o ffordd, so dyn nhw'n gallu malu ar y tracks rough ma. 2 spare wheel fewn fan hyn, jyst i wneud siŵr bod popeth yn iawn. Symud ymlaen, mae yna bilstein suspension yn y cefn. Mae yna seti a carpet i fewn y car i wneud siŵr bod o fewn yn yr rheolau. 4-point harness a bucket seats fel unrhyw rally car a roll cage cri. Ac y test gorau efo unrhyw Mark 2 i weld sut mae drws yn cael. Berffaith! Da chi'n gallu weld bod o'n 4-door shell. Mae nhw yn sôn bod y 4-door shells yn well ar rally nos achos mae nhw tam bach mwy flexible. Ond, gan i weld o dan fan hyn, de. Hwn di'r chap sy'n gwneud y gwahaniaeth, ynddi. 2.4 litre, dros 200 o horsepower. Fydd i'n gwneud rhyw 100 milltir yr awr eitha handi. A mae hwnna ddigon i fynd yn y lanes bech ma, ynddi. Lot o torque. A dyna beth sy'n bwysig ar road rally car. Mi isio newid gears trwy'r nos, lot o controls, lot o stop-start. Wyt ti isio peiriant torci. Chwarae teg i Meirion ma'n car ardderchog, ynddi. A mae'r goleuadau yma yn enfawr. Ie, mae yna reolau i ddweud bod mond 4 forward-facing lights, so bwysig i cael goleuadau dda. Ond mond ar y competitive sections, dwi'n gofod troi nhw off ar y non-comps. Sim arches ar y car chwaith i wneud siŵr bod y olwynion yn ffitio o dan y bodywork. Wel, siŵr, mae hon yw un o'r cair arbennig dwi wedi weld erioed ar y road rallies, mae rai fi ddweud. Gobeithio fydd i fel hyn, bore di Sul ynddi. Wel, mae ni Howard ar clos pen parc ger Biwla. Darn cynnar o rali, ond mae'n dyn ma. Mae yn. Maen nhw'n dod off y ffordd council tu ôl y shed ma, rhwng y 2 shed, herbyn left ar y slurry ma, herbyn right ar y grafel na. Bydd hi'n spectacular yma fydd. A mae trailer arbennig ar gyfer cefnogwyr, fydd llon lle ma'n os yma. Siŵr mae yna lot o bobl fan hyn y fydd. Mae go rough ma, Howard. Mae yn dydi. Ond da ni'n dod off yr rough fan hyn at y concrete. A bydd y fast wedyn lawr fan hyn at y ffalt. Fydd eitha slick fan hyn ar y concrete y fydd.
Right at y pit, right i'r diwedd. Bydd y tractors yma yn gobeithio yma. A wedyn, mae yna bales dim ar boys a handbrake turn round nhw. Hairpin left fan hyn wan, ar y bar. Na, diawl. O, ni colli tam eich amser yna. Colli amser. Nôl wan. A wedyn 90 right at y fyny at y gat na. Lawr fan hyn, a lan am y gat. Ie. O, ma gai. O, wel. Gobeithio fydd i agor nos fori yn de. A wedyn, round y pit na, ac allan yn y gwylod draw fanna. Ti'n gweld y gwartheg yn fan hyn? O, ie. Fydd rhain ddim yn cael lot o cws, newydd. A fydd ddim lot o lath bod wedi sil, Siones. Wrth i ddechrau rali agosau, wnaeth torf enfawr ymgynnull yng nghanol Castell Newydd Emlyn. Dath miloedd o bobl i grwydro maes y Mart i werthfawrogi'r ceir. Ar olygfa ni'n atgof mowr o'r dyddiau fi a chyfle i ail deimlo gwefr oes air y Cilwendeg. A dau sydd o dan fwy o bwysau na neb arall yw criw car rhif 1, Eirig a John Davies. Wel, Bush, ti wedi cael y rŵt. Cawan, dim pwysau o gwbl, chi'n allan mae llynau. Ti'n mynd am y hat-trick lenni, ti? Wel, mynd am y hat-trick lenni, sy'n pressure beth ymlaen am, becso dim hwnna i, ond ar ôl ploto fe, fi wedi gweld fwy mor galed yw e, a mae'n mynd i fod yn long night fi'n meddwl, no. Mae'n mynd i fod yn galed i fi a John. Gwni weld siw ewn ni, sy'n gobeithio mor a fi, ond gwni weld. Ti bron a gadael nawr, beth yn gwmwys ti'n neud nawr? O, fi sy'n marco'r triangles nawr, fi wedi rhoi y triangles a'r diagrams i gyd ar y map yn barod, ond fi jyst yn highlight nhw, mae'n rwyddach chi weld yn y tywyllwch. Pob lwc i ti, byddwn ni'n cadw llygad barcud mas i weld siw mae'n mynd i chi. Diolch yn fawr i chi, Wes. John Davies, car rhif 1, enillydd y rali hon, y 2 gwaith yn barod. Siwt mae'r pwysau? Iawn am nawr. Beth yw dynodi ben wythnos yma te? Just cael good clean run a iws o pen achos mae'n mynd i fod yn slick. Pa deiar sydd ati te? Chunkies yn nhw, Hancooks a front a Yokohama AO35s a back. Ond mae ambell un wedi penderfynu mynd ar deiars tarmac. Chunkies with a right choice fi'n credu. Just cael good clean run a gywn i weld. Ti newydd weld y cwrs, siwr ma fe? Mae'n good, ydy. Yn fwy local i navigate yna fi, ond na, mae'n good. Ei, pob lwc i ti. Felly bant â nhw 90 o geir ac yn gwynebu'r criwiau 140 o filltirodd ar hyd hewlydd cefn gwlad Gorllewin Cymru. Dros 2 sir, Ceredigion, Sir Gar a Sir Benfro. Roedd John Davies ac Eirig Davies mewn brwydr agos gyda Daniel Jones a Graham Dance wedi'r prawf cynta, ond wedi'r ail brawf Jones a Dance ath ar y blaen. Dim ond 28 eiliad oedd y gwahaniaeth rhwng y ddoi gar ar frig y frwydr, ond wedi'n anffawd i John ac Eirig. Torodd y driveshaft ar y Vauxhall Astra. Ond nid nhw oedd yr unig rai ddioddau, erbyn petrol roedd y 4 car cynta allan ohoni. Torodd Gerbox Escott Richard German ac Iwan Jones. Trydydd oedd Dylan Davies a Dale Furness tan i ddiffyg olew yn y peiriant ddod â'i rhali nhw i ben. Collodd Adrian Jones a Dylan Jenkins i safle ar y cwrs yn cael ei pasio gan Daniel Jones a Graham Dance. Yr ypretsa bach rhy fawr i'r cornel tin a'r Escott yn dawnsio o'i cwmpas. Ond parodd y ddawns ddim yn hir o gwbl wrth i Daniel droi lawr y ffordd anghywir gan adael i Adrian i pasio nhw. Problemau mawr hefyd i Roger Hicks a Nick Darkin wrth i ball joint yr Escott dorri. Ac yn ffodus, dydd yr Escott yma ddim am fynd yn ymhellach. Roedd un passage control sef PC25 yn dwyllodrus dros ben a gath ei ddisgrifio fel twll cwningen mewn claw. A gath Howard Price a Dylan Williams, Steve John a Lowry Davies ac Adrian Jones a Dylan Jenkins i gyd eu twyllo wrth fethu'r cornel tin. Ond yn anffodus i Adrian Jones, roedd dy fe fwy o bethau i boeni amdano. Be sy'n digwydd, boi? Rydyn mas y petrol. Ond ti yma? O fi ma, o dw. Wyt ti'n 5 ar un y bryd? O, na fe, iawn. Wyt ti'n hapus efo hwnna? Wel, ti'n meddwl, mae'n hapus y gallai fod yn credu, sa'i wedi cael noswaith gorau'r byd, ond na fe, ti'n meddwl, fel yma'n mynd yna fe. Be mae fel allan na? O, mae'n lib, mae'n eitha tricky gwedi gwir, ond na, typical Cilwendeg yna fe. Mwynhau? Mwynhau, o di, mae'n mwynhau. Ni ma. Well then, just. Ar fumes.
Sean, have you seen anything like this at all? Nothing like this. This is proper rallying. There's a scene up there in the petrol station. It reminds me of the RAC rally 20 years ago. Not Rally GB as we know it now, but what's going on up there? There's hundreds of spectators gathered up here in the petrol station to see guys refueling cars. We haven't seen that for 20 years. That's just phenomenal. It's amazing. It's brilliant. Ti'n arwen ar hyn o bryd, llongyfarchiadau, siwt mae'r cymalau mas na? Wel, serious slick. Fi'n joio mas draw, hapus i fod fan hyn nawr. Can mynd yn dda iawn. Navigator yn gweithio galed iawn. A beth yw dy plan di ar gyfer nes mlaen? Flat out. Yn chweched mewn i'r petrol, roedd Steve John a Rali Davies. Sut mae'n mynd? Mae'n mynd rili dda, actually. Dwi'n enjoyo. Few moments, weithiau. Wedi bod yn agos i gael tîn y car weithiau yna fo. Hwyl a spray, joia. Ti'n seithfed hyn dyn? 54 seconds ti o Lowry? Ne, 54. Danro, fi'n fynd y ffestach. Be mae fel allan na? Mae'n sawnio bod dyma bach o fluff ar yr engine. Oedd ddim eisiau gychwyn, oedd wedi clirio wan, so look out. Ond mae lot o bobl yn y top 10 di cael problemau, mae yna 5 di gael fails, no problems fel la? Ne, da ni'n mynd gael problemau o gwbl, da ni'n bolwcus. Would you have the tyres right? No, bang on. Hefyd yn cystadlu mewn sir a di a'i gwt yn chwifio, Toby Adams. Oh, so always tail out. Always tail out. You know me. You're ninth. Oh, that's not bad. I said I wanted to be top 10. That'll do me. Well done, boy. Ti mewn has, Barry? Fydd y problem? O, jyst eisiau newid tyres cyn mynd mas y second half. Be, junkies ar y second half? Ie, nebys arno i nawr. Still lot ar ôl. Wyt ti weld i fod yn fynd ar y first half ma? O, i'n credu bod yn gyd y local i fi, so mae'n mynd yn reit. Good, well done, boy. Wel, Thais, sy'n mynd, boy? Oh, very good. I wedi cael few problems efo'r alternator a'r electric fan ar y radiator yna, ond dwi dal ma yna. Be ydych chi'n meddwl o'r route, Thais? Very tough. Oh, it's slippery. Ond very tricky, ti'n bo? A beth am y plotting? A lot o bobl ddim wedi plotio'r route yn cyfan. Na, dwi eisiau dwi'n plotio on, so gyda 5 minutes nes dwi'n mynd nhw allan, so gyda mot amser. Nicky, what went wrong? We did do the first selective, but the exhaust manifold started to crack. And by the time we finished the selective, it was blowing quite badly, so we couldn't have carried on. So we just drove straight to the hotel and parked the car up. And I thought I'd come here, catch up and see what's happening. There seems to be a lot of gaps in the entry, so I don't know what's happened, but I'm going to have a bacon butty and a cup of tea now and see what's going on. Well, the battle royal between Grist and Mills is over. They didn't last the distance. Well, we went the furthest anyway, so far anyway. It's not over for us yet, but yeah, I know he had some bad luck, to be fair to him. How's it going for you then? Okay, it is hard work. There's so much to do. It's just bonkers, you know. It sounds like you're losing your voice a little bit there. It's getting a bit hoarse now. I'll get some water down now, it'll be all right. But I just can't believe the amount of information that you have to deliver. It's like going through Oyen Boyer in Finland. Only for 6 hours. Well done, Phil. Wedi petrol, nôl mas am fwy o'r un peth. O Eglwswrw lan at Aberteifi, nôl I Foncath, ond siwt oedd y car zero yn behafio. Am symud, boy! Flat out! Ti'n iawn, Howard? Aye, good, man. Good? Aye, Joe. Really good. Mae Jaffa dal arni? Did he sloto di eto? Beth yw ei, Jaff? Mae fe'n... un bach. Oedd o'n soundio ffantastig o fan hyn? Mae fe'n good. OK, boys, hwyl! A dyma siwdathi i'r 5 cyn enillydd o ddyddiau'r Motoring News. Vaughan Davies oedd cynta adre'n safle 32 allan o bawb yn ei Toyota Corolla. Neil Jones car 34 yn ei Vauxhall Astra, tipyn wahanol i'r TR7 V8 wrth fe pan enillodd e nôl yn 79, a just fel rhif I gar 34 oedd e allan o bawb. Roedd Ron Beecroft ac Andrew Sleeman dal I joio wrth gwplan safle 49. 2 safle tu ôl iddyn nhw o Steve King a John Richardson, nhw yn ffili 5 gwaith am fynd y ffordd anghywir. A fel glywson ni'n gynharach roedd Steve Davies a Nicky Grist allan ohoni. Ac ymddeol oedd stori Derek Carles pan gwmpodd I gyd ar o'r Morris Leach yn dost. Felly yn ennill dosbarth 3 John ac Angharad Stobbs a briododd wythnos yn ôl. Sut mae'n mynd y ti? Mae'n mynd iawn, diolch yn fawr o ti. Ni'n neud yn o'r reit ar hyn o bryd. Fysedd wedi croesi. Cynta nosbarth 2 oedd Christopher Stanfield ac Arfon Griffiths. Dringo
Ddangodd Byron Jones a Matthew Maidment o'r 8fedd safle lan i'r 4rydd allan o bawb. 5 eiliad ar hugen tu ôl i'r 3ydd safle, Phil Evans a Richard Morris, serchu problemau gyda'r alternator. Ail i'r gyrrwr lleol ac aelod o glwb moduro Dyffryn Teifi, Gethin Morgan ac Owen Dodd. Ond ar ôl brwydro'n galed am 6 awr drwy gydol y nos gyda mantes o 2 funud, enillwyr Rali Cilwendeg 2010 o Daniel Jones a Graham Dance. Wel Daniel, llongyfarchiadau, ti di ennill. Siwr oedd i gwed? Dwi'n wrth y modd i ennill Cilwendeg Rali. Dwi ddim yn synco mewn eto. Fi'n over the moon. Mae'n gymryd o pobl enwog yn ennill Cilwendeg Rali. Ar y 9 dwi'n un yn honni nhw. Ei llongyfarchiadau mawr i ti? Diolch. Graham, congratulations. Did you think when you pulled up tonight, or should I say yesterday, that you'd be walking away with the trophy? To be honest, no. I mean, on the journey up, Daniel and I both said that we'd just be out for a good time and sort of see what happened, be fairly laid back about it. And we had a reasonably clean run and it's sort of all worked in our favour. So, yeah, very happy. Hefyd yna oedd Hugh Lewis, tro yma fel gwestai i'r ralio, wedi iddo ennill mewn ocsiwn elusennol ddiwrnod ar leoliad gyda ni. Ti di bod anu trwy dydd? Ti di mwynhau? Wedi mwynhau mas draw, wedi bod. Dwi'n mwyd fan yng Nghlistau, ond wedi gael sport. Beth oedd y peth cyflym yma welys di heddi? Peth cyflym yma heddi, sy'n dawt a fi, ydi Howard yn llyncu'r brecwast e.